Narsarsuup siunissaa pillugu Narsarsuarmiut suli nalorninartorsiorput. 2019-aatinnagu innersuussisoqassasoq Narsarsuup siunissaa pillugu suleqatigiissitaq siunniussaqarsimagaluartoq pilersaarusiornerit kinguaattooqapput. Kommune Kujalleq imaluunniit Namminersorlutik Suliffiutillit arlaannik suliffeqarfimmik pilersitsinngippataa Narsarsuaq nunaqarfittut ingerlaannarsinnaanissaa Narsarsuarmiut ilaasa upperiunnaarsimavaat. Tassa nalornissutigivarput suli. Naak pisortatigoortumik Narsarsuup nunaqarfittut ingerlaannarnissaa neriorsuutigineqartaraluartoq, kisianni nunaqarfittut ingerlanissaanut suna toqqammajussanersoq ersarissumik suli ullumikkut paasitinneqanngilaq. Kunngiussaq Frederiup nunatsinni arpatsitsinissaa pillugu Qanoruup naalernerani aamma nutaarsiassiissaagut. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Narsarsuup siunissaa pillugu Narsarsuarmiut suli nalorninartorsiorput. 2019-aatinnagu innersuussisoqassasoq Narsarsuup siunissaa pillugu suleqatigiissitaq siunniussaqarsimagaluartoq pilersaarusiornerit kinguaattooqasut suli ingerlanneqarput. Narsarsuulli siunissaa pillugu allaqqaasiornerit nalunaarusiornerillu ingerlanneqaleruttortut attaveqatigiinnermut naalakkersuisoq Karl Frederik Danielsen allakkatigut ullumi akissuteqarpoq. Suliat uuma qaammatip naalernerani kingusinnerusukkulluunniit naammassineqassangatinneqarput. Tamatumalu kingorna pilersaarutit Naalakkersuisut saqqummiutissagaat attaveqatigiinnermut naalakkersuisoqarfimmiit ullumi ilisimatitsissutigineqarpoq. Narsarsuup siunissami sumut atorneqalersinnaanera pillugu Kommune Kujallermi inuussutissarsiornikkut ineriartortitseqatigiiffik Innovation South Greenland A/S Narsarsuarmiunik isumasiuilluni ippassaani ataatsimiisitsivoq. Narsarsuaq mittarfeqarfittut atorneqarunnaarpat tamatumalu kingorna suliffeqarfimmik aallartitsisoqanngippat nunaqarfiup siunissaa nalorninartorsiortoq ataatsimeeqataasoq isumaqarpoq. Qaqortumi suluusalinnut 2023-mi mittarfeqalerpat tamatumalu tungaanut pisortat, tassa Namminersorlutik Oqartussat, Kommune Kujalleq imaluunniit Namminersorlutik Suliffiutillit arlaannik suliffeqarfimmik pilersitsinngippata Narsarsuaq nunaqarfittut ingerlaannarsinnaassasoq Narsarsuarmiut upperiunnaarsimavaat. Tassa nalornissutigivarput suli. Naak pisortatigoortumik Narsarsuup nunaqarfittut ingerlaannarnissaa neriorsuutigineqartaraluartoq, kisianni nunaqarfittut ingerlanissaanut suna toqqammajussanersoq ersarissumik suli ullumikkut paasitinneqanngilaq. Narsarsuarmiummi massakkut nunaqarfiup mittarfiunera tunngavigaat. Mittarfik matippat allarluinnarmik pisoqarsimanngippat Qaqortumi mittarfiit ammannginnerani taava naatsorsuutigisariaqarpoq inuit amerlanerpaartaasa Narsarsuaq qimareersimassagaat taamaalippat immikkoortorneq pisoqarsimanngippat. Taamaammat suliffeqarfimmik pilersitsisoqartariaqarsorineqarpoq. Uanga isumaqarpunga nunaqarfik peqqissoq ineriartorfiusinnaasorlu pilersinneqassappat taava suliffeqarfimmi annertuumik ingerlatsisoqartariaqarpoq. Uanga nammineq inuk upperivallaanngilara suliffeqarfimmi annertuumik pilersitsisoqarsimanngippat Narsarsuup nunaqarfittut ingerlaannarsinnaanera. Narsarsuarli nunaqarfittut ingerlaannassappat takornariartitsineq isumalluutit ilagisariaqaraat Stocklundip qularutiginngilaa. Uanga isumaqarpunga takornariaqarfittut Kujataani qitiusutut inissinneqarpat. Aammalu hotelerujussuaqareerpugut piukkunnarsarneqarluni ingerlanneqalerpat, Narsarsuaq takornariaqarfittut soqutiginarsinnaavoq. Immaqa tassaniikkut suliffinnik amerlasuunik pilersitsisoqartussinnaavoq. Narsarsuarmi eqqaamiuilu savaateqarfiit pingaartumik aasaanerani takornarialerinermik ingerlatsillualareersimapput. Ineriartortitseqqinnikkut aamma takornariarfissanik qanigisatsinni piukkunnartorsuaqarmat. Taanna tunngavigalugu immaqa ineriartortitseqqittoqarsinnaavoq aammalu immaqa Narsarsuaq nunaqarfittut ingerlaqqiinnarnissaanut tunngaviliisoqarsinnaalluni. Pisortalli Narsarsuaq pillugu aalajangernissaat piffissanngorsorineqarpoq. Arlaatigut sukkasuumik pisortaninngaanniit isummerfigineqartariaqalerpoq qanoruna Narsarsuaq nunaqarfittut ingerlaannarsinnaanera tunngavilerniarneqartoq. Narsarsuarmi najugallit 130 missaanik amerlassuseqarput. Taakkualu amerlanersaat mittarfeqarfimmi sulisuullutik. Siumumi siulittaasunngorniunnissaq qanilliartorpoq. Siumut Ilulissani aasaru juulip arfineq-pingajuanniit ileqquusumik ataatsimeersuassaaq. Erik Jensenilu siulittaasussatut sassassalluni nalunaarutigereernikuuaa. Imalu Sermitsiaq AG-mut oqarpoq. Ammasumik unneqarissumillu aqutseriaaseqarnissaq nunamik innuttaasunillu ataatsimoortitsisinnaasoq aamma partiimi ilaasortanik ataatsimoortitsisinnaasoq anguniarpara. Siulittaasunngoruma tamanna angussallugu neriorsuutigisinnaavara, Erik Jensen Sermitsiaq AG-mut oqarpoq. Karl-Kristian Krusep siulittaasussatut sassassanerluni suli isumaliutigaa. Piffissamilu ungasinngitsumi nalunaarutigissamaarnerarpaa. Kim Kielsen siulittaasussatut sassaqqinniarluni eqqarsaateqartoq Sermitsiaq AG ataasinngormat allappoq. Kim Kielsenillu tamanna nammineq suli nalunaarutiginngilaa. Piumasaqaatit sakkortunerusut pissutigalugit nunatsinni ernisarfiit ikinnerusut peqqinnissaqarfimmi aqutsisut Sermitsiaq AG-mi apersorneqarnerminni oqarput. Nakorsat immikkut paasisimasallit soorlu peqqissaasut sinitsitsisartut piffissami sivikitsumi taartaallutik atorfeqartarput amigaatigineqarlutillu. Tamannalu pissutaalluni nunatsinni ernisarfiit tallimaapput nunatsinni ukiumut ernisartut 800 missaanniillutik. Naartusoq sumiiffimmi ernisinnaassappat ernisarfiit immikkut paasisimasalinnik sulisoqarnissaat piumasaqaataavoq. Tamannalu isumaqarpoq sumiiffik ernisussiortoqaraluarpalluunniit imaanngitsoq ernisinnaaneq qularnaarneqassasoq. Pisut ataatsimut isigigaanni tamanna erninermi ilaqutariit ataatsimoorfigisinnaanngikkaat isumaqartoq Kalaallit Nunaanni Peqqinnissaqarfiup iserratiginngilaa. Tamassumanili eqqaamaneqartariaqarpoq erninermi ajortoortoqalernissaanut pitsaanerpaamik sullissisinnaaneq aamma oqimaalutarineqartarmat. Peqqinnissaqarfimmi aqutsisut Sermitsiaq AG-mut ilisimatitsipput. KNR-ip tusagassiortunik nutaarsiassaqartitsivimmeersunik USA-mut angalatitsinera Amerikami nunanut allanut ministereqarfiata akileeqataaffigaa. Tamannalu unioqqutitsinerusoq Namminersorlutik Oqartussani inatsisitigut siunnersortaanerup nalilerpaa. KNR-imilu nutaarsiassaqartitsivimmi pisortap Mikkel Bjarne Lundip unioqqutitsineq nalilersoqqinniarpaa. Nutaarsiassat positiviungaatsiartut isornartorsiuerpalunngitsut. Naak nutaarsiassaataanni. Qarsoq Høegh-Dam Facebookikkut isummersorfiani isumasiorfimmi videomi ilaatigut taama oqarpoq. KNR-imiillu tusagassiortut USA-p nunanut allanut naalakkersuisoqarfianit akiliunneqarlutik angalanerannit nutaarsiassiilluni ilanngutassiat raatiukkut TV-kkullu aallakaatinneqarnerat unioqqutitsinerusoq inatsisilerituup nalilerpaa. Tamannalu tusagassiuinermi inatsisilerinermut professorip isumaqatigaa. Amerikamiut nunanut allanut ministereqarfiata angalanerit allallu akilersimappagit taava tassa tapiineruvoq. Inatsisillu malillugit nutaarsiassaqartitsiviit taamaalioqqusaanngillat. KNR-ip nutaarsiassaqartitsiviani kiffaanngissuseqarluni sulisinnaaneq nutaarsiassat suliarineqarnerini qulakkeerneqartoq nutaarsiassaqartitsivimmi pisortap erseqqissarpaa. Der har ikke været nogen påvirkning. Sunniiniartoqarnikuunngilaq, kisiannili maanna nalunaarutaqartoqarpoq tamanna naammanngitsoq. Taamatullu siunissami pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu paragraffit maleruagassallu tamaasa malittuarnissaat sulissutigissavarput. Mikkel Bjarne Lundilli Donald Trumpip nunatsinnik aasaq pisiumanera ilaatigut nunatsinniit KNR-imik tusagassiortunik angalatitsinissamut soqutiginnilersitsisoq oqaatigaa. At der er en politisk situation, som er interessant. Politikkikkut maanna pisut soqutigalugit annertunerusumik paasisassarsiorniarluta USA-mut angalavugut. Itinerusumillu paasisaqarusulluta susoqartoruna, sooruna taama pisoqartoq Amerikamiullu qanoq eqqarsaatersuutigaatigut. Imaaliallaannarlusi imaat tunumukarsinnaanngilasi imaaliallaannaq. Tusagassiortullu nunatsinni nunaniluunniit allani pisoqartillugu pisortat akiligaanik angalasinnaasartut tusagassiornermik ilisimatusarfimmi immikkoortortaqarfimmi pisortaq Naja Poulsen oqarpoq. Taamaakkaluartorli mianersorfissaqartuarpoq. Pisussaaffeqarpugut taava nutaarsiassaqartigimmik nalunaarutigissallugu ilanngutassiaq, soorlu assigiinngitsuuppata aallakaatitassialluunniit. Taava nalunaarutigissallugu una angalaneq ukuninnga akilerneqarpoq. Ilanngutassiat raatiukkut Qanoruukkullu aallakaatinneqareersimasut piiarneqassanersut misissorneqaleruttortoq nutaarsiassaqartitsivimmi pisortap oqaatigaa. Nunatsinni sumiiffinni qaammataassaannakkut atassuteqarfiusuni pitsaanerusumik internetteqalersinniarlugit Tele Greenland attaveqaatinik ukiuni tulliuttuni pingasuni ineriartortitsiniarluni siunniussaqarpoq. Taamak Tele Greenland tusagassiuutitigut nalunaaruteqarpoq. Qaammataassatigut internettikkut atassuteqarfiusuni tassalu Tasiilami ukiaru sakkortusaaveqarfiliortoqassaaq antenninillu nutarsaasoqarluni. Ittoqqortoormiut 2021-mi ukiakkut tullinnguutissapput. Tassani nutaamik sakkortusaaviliortoqassalluni. Qaanaaq eqqaalu 2023-mi ukiukkut aamma tullinnguutissapput. Kiisalu aatsitassarsiorfinni savaateqarfinnilu attaveqaatit aamma 2023-mi pitsaanerulissallutik. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissavagut. Ruslandimi naalakkersuisut tunuarput. Russit ministeriunerat Dmitri Medvedev. И на то, что мы всегда говорим. Pingasunngornermi taama nalunaaruteqartoq nutaarsiassaqartitsivik TASS taama allaaserisaqarpoq. Russit præsidentiat Vladimir Putin Inatsisartuni ukiumoortumik oqalugiareersorlu tunuartoqarnera pillugu tupaallannartumik nalunaaruteqartoqarpoq. Ruslandimimmi tunngaviusumik inatsimmik allannguisoqarnissaa pillugu Putinip aarlerisaarutigaa. Putinip pilersaarutiginiagai inissaqartikkumallugit naalakkersuisut tunuartut Medvedev Putin peqatigalugu naalagaaffiup TV-qarfianut taama nassuiaavoq. Isumaliutissiissuterpassuit ilagaat Putinip præsidentiunera qaangiuppat Putinip ministeriuninngoqqinnissani anguniaraa. Ruslandimi inatsit tunngaviusoq pillugu aaqqissuusseqqinnissamut innuttaasunik taasititsisoqarnissaa Putinip siunnersuutigaa. Spaniap illoqarfiisa ilaanni Tarragonami akuutissanik tunisassiorfik qaarmat ataaseq ajunaarpoq ikinnerpaamillu qulingiluat ikilertiterlutik. Nunani tamalaani nutaarsiassat arlallit taama allaaserisaqarput. Tunisassiorfik qaartoqarnerata kingorna ajalusoorpoq akuutissanillu ulorianarsinnaasunik aniasoqarnissaa aarlerinaateqarmat tunisassiorfiup qanittuani najugallit illup iluaniiginnarnissaat kaammattuutigineqartoq dr.dk allappoq. Akuutissat kukkuluttortoqarneratigut ikuallalersimasut ikuallanneranillu qaarsimasut Cataloniami upalungaarsimasut naliliipput. Qaartoqarnerata kingorna tunisassiorfik pujuliorujussuarpoq, pujorlu ulorianaateqarsinnaasoq aarlerissutigineqarluni. Kingusiinnaali uloriananngitsoq paasineqarpoq, upalungaarsimasut Twitterimi taama allapput. Tuluit Nunaanni Kunngikkormiuni ajornartoorfik aaqqiiviginiarlugu dronning Elizabeth oqaloqatiginnittoqarnissaanut aggersaavoq. Tuluit Nunaanni tusagassiorfiit arlallit soorlu The Guardian BBC-lu taama allaaserisaqarput. Prince Harry nulialu Meghan uissuumiissutigineqartumik nalunaaruteqareersullu dronning Elizabeth ataasinngormat ataatsimiisitsivoq. Prince Harrymmi Meghanillu kunngikkormiusut suliaminnit tunuarniuteqarnertik sapaatip akunnerata siuliani nalunaarutigaat. Kiffaanngissuseqarnerunissartik ujartorlugu kunngikkormiusut akisussaaffimminnit pituussaarneqarnissartik kissaatigalugu. Dronningi ilisimateqqaarnagu taama aalajangersimasut Tuluit Nunaanni tusagassiorfiit arlallit allaaseraat. Alloriarnissap tullia sunaassanersoq Prince Harryllu Meghanillu siunissami qanoq inissisimanissaata qulakkeerneqarnissaa dronningip oqaloqatiginnikkut aaqqiivigissagaa neriutaavoq. BBC taama allaaserisaqarpoq. Kunngissaq Frederik, tassa Nuummi arpaqatigiinnissamut maajip ulluisa 28-anni pisussami Royal Runimut 2020-mi siulliusissami upernaaru peqataassaaq. Royal Run Kalaallit Nunaanni illoqarfiit pingaarnersaanni Nuummi sisamanngorneq maajip ulluisa 28-anni ingerlanneqassaaq. Tassanilu kunngikkormiutut ataqqinassusilik kunngissarput arpaqataassaaq. Tamanna aaqqissueqataasumit qilanaarineqarpoq. Kunngissap taamatut aaqqissuussinera nuannersorujussuuvoq uani aaqqissuussinermi suliaqartut. Tassa attavigisimavaatigut timersoqatigiit kattuffianni tassunga suliamik peqataasinnaanersugut taavalu qujarullugu tassa akuersinikuuvugut. Kunngissap arpatsitsinermi peqataanissaa inunnik amerlasuunik peqataanissamut kajuminnerulersitsinissaa ilimagineqarpoq. Soorlu Danmarkimi Savalimmiunilu tamanna aamma takuneqartareersoq. Ilisimavarput arlaatigut kunngikkormiut nunatsinniikkaata innuttaasunik aamma soqutigineqartorujussuusartoq. Aamma una qularinngilara arpannermi taamatut peqataanissaa aamma inunnik amerlasuunik kajumissilertitsissasoq. Taavalu aamma innuttaasunik soqutigineqarnera aamma annertusissasoq. Nuummi innuttaasut pinngortitamik kusanartumik avatangiiserissaarlutik kunngissaq peqatigalugu ataatsimut arpaqatigiinnissamut periarfissaqalerput. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Charlotte Ludvigsen ilaatigut taama oqarpoq. Tamakkuupput Qanoruumi ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Imaluunniit Qanoruumi aallakaateriikkat isiginnaarneqarsinnaallutik. Arfininngorpat unnuk kulturisiorfimmi Qanoruup toqqaannartumik aallakaatinneqarnerani saqqummiisartutut misileerusukkuit tamanna aamma periarfissaasoq eqqaasitsissutigissavara. Qanoruumi saqqummiisartutut misileerusukkuit pih@knr.gl-imut saaffiginnissaatit. Unnussiorluarisi.